Ni. মাটি দে অলপ। এনেকৈ হৈ থাকিলে ভাল নালাগে ন? ভিডিঅ' ল'ম আকৌ। World Environment Day amen pen nelitum Nilip Press Club lapen Thana Advisory Committee lapen Thana in-charge OC chelangpet pen pini ladak Thana a-compound arlo World Environment Day amen pen thengpi arong ke-e asai nelitum kedengpon. Labangso asai nelitum bikhek pini kedengpon ke lahenlo. Non doma pirthe global warming lahai pen langdam ke ilitum World Environment Day kalidet sitame ilitum thengpi ke-e nangji ke ilitum abangphutin lapen anuttin, adontin lapen ahemtin sitame ke-e nangji ke akenangsot. Pi apot ma pute pini ilitum theklong, ilitum scientist atum pen sitame weather aputhak sitame pangdakponlo je tomon arve doji, tomon charting doji pu. Lasi non kedamtang sitame recently sitame kechekoksi ke-onglo, tomon dolo, arve dolo. Lason thakthaksi ilitum lahai pen kejok nangji pute pini scientist atum pen kethan ateng pute lapen ke weather atum kethan ateng pute ilitum ke pi apotsi lahai atomon lapen lahai here lapen lahai arve ke-ongret ma pute ilitum ko-ansi thengpi thengphang kedo nangji ma, ke-e nangji ma, labangso thengpi thengphang ke kepivir ajoksi pini global warming sitame kachelar asonsi nangdokoklo. Lahai pen chepejokji pute pini thengpi thengphang elo pute lapen langroi langjeng ta lang dolo pute ilitum lahai pen akejok longpo. Lasi pini ilitum langdam dote thekdam longji, langroi langjeng sitame water level sitame, lang level sitame ilitum aklong dampik anlo. Lasi pini nelitum NPC lapen ke Nilip Press Club lapen ke Chokihola Thana Advisory Committee lapen on behalf of OC hoi pen nelitum rat aphan kepachini kangtung ke lahenlo. Ilitum World Environment Day arni thengpi echot kechokche, ilitum abiri bithung along sitame tovar akung sitame ilitum thengpi esi. Ilitum monit inut pen thengpi erong un-an ke ilitum echotchedetsi labangso thengpi pareng pensi ilitum tomon keme kelongji aphan. Athema ilitum thengpi thengphang elo pute kephang ok sitame, tomon kar-om sitame, tomon kehingno sitame thengpi atumsi chokoprangji, thengpi atumsi ilitum aphan ke fresh air ilitum aphan ke tomon keme ilitum aphan piji. Lasi lapen chepejokji ke atovar ke akaprek avelo. Lasi la World Environment Day arni pachetondunsi pini nelitum thana compound along an sitame nelitum tomon keme kelong, tomon keme kangse pathengpisi nelitum NPC lapen Thana Advisory Committee OC hoi pen nelitum eponlo.